Sahil yolunu kullanacak olan arkadaşlar, polis yolu kapatmış, bilginiz olsun. Abi, polis sahil yolunu kapatmış. Çevreden geçiyorum. Niye kapatmış ki polis yolu? Arkadaşlar, sahil yolu niye kapalı? Bilgi verebilir misiniz? Şu alışveriş merkezindeki saldırganı kıstırmışlar bir yerde. Adam kaçmış, iskeleye sığınmış diyorlar. Merhaba, kolay gelsin. Ben askerim de bir bakıp çıkabilir miyim ya? Olmaz kardeş, kusura bakma. Özel harekat yolda, geliyorlar. Tamam hocam, bir şey yapmayacağım zaten. Bir bakıp çıkacağım hemen. Ne oluyor burada? Komiserim askermiş. Geçeceğim diye tutturdu. Manyak mısın kardeşim? Zaten canımız burnumuzda. Uzaklaştırın şunu şuradan. Tamam. Gerek yok. Çekilin lan! Çekilin, vururum kadını! Çekilin, yaklaşmayın! Ya bırak beni, bırak! Sus lan! Yaklaşmayın! Vururum kadını! Nerede kaldı bu özel harekat? Teslim ol! Az kaldı, geliyorlar. At silahını, teslim ol! Yaklaşmayın, vururum kadını! Buradan çıkamazsın! Çıkın gidin lan buradan! Dağılın buradan size! Çekilin, vururum kadına! Çıkın lan buradan! Çıkın gidin! At silahını, teslim ol! Buradan çıkamazsın! Ya bırak beni, bırak! Sus lan! Teslim ol! Yaklaşmayın, vururum kadına! Beni bırak! Sus lan! Sus! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın, vururum kadını! Çıkın gidin lan buradan! Vururum kadını! Yemin ediyorum vururum! Çekilin lan! Hamileyim ben! Sus! Bu kim ya? Ne bileyim, manyak mı ne? Çekilin! Ya bırak beni, bırak! Yemin ediyorum vururum! Çıkın gidin! Çıkın gidin! Ya bırak beni, bırak! Aç silahını! Sakın yapma! Aç şu silahı kardeşim! Ne olur. Ne olur yapma.